gokora, ekiagera twoboete. Bono onye Omonene okoeire, takoenena. Konya abande, bae abanto mbare babwate amaabera y'okorigereria bosa, lakini atakonye. Komokoeresa, mobwekano gose nomonto okure omenyire nyagitari, kura teyabekwa twaminyoka twaika oo, erinde gatwarerere erinde twamororeire amaabera, twarwa ororo twa omogaka otorangeria gochia ensemo ng'a inchuo bono gocha rende tokwane. Twarora twagenda ekona, twakwana, kwanyora omogaka otebire ng'a moramomanyete buna omong'ina oyo atayaya, momaete omobere morere okare, bono intango besa nke nke iga, erinde tochange omo abanto bagende babeke omo omobere mochenu. Kwamanya koigwa omokungu sitengo oimokirie okoboko, mogaka tiga nainche narakwana, okagerwa ng'a kende arakwana. Oigwe oteba gaki, onye chingaki chire. Tware korua ogokonya mbono. Omong'ina oyo otayayire, inche rora narenge akorwa moiso onde, ochandekire, lakini rende onye aye atiekire abeire, bono nabo aro tware gosangereria, buna inche igoro onye ntabwate ekeombe ki'omooria, igo nkorware. Nkorware. Onye ntabwate ekeombe ki'omooria, baba narwa. Iga ere otigire, oeresire obuya nono na obokong'u arorire, lakini acha ng'a onye ntabwate. Bono igwa, omonto ogokonya abataka, Mereng'anio ishirini na nane, ebuku ishirini na saba. Omonto ogokonya abataka takoremerwa. Omonto ogokonya abataka koremerwa ngokoreti ki? Aye takona bwechanda ng'a nsabe boire, manye mamincha enyegeria abataka nabarabwo. Nabarabwo ebungo mbikaro. Abanto mbare banarete akorara orara kona gweonchaonchora buna egesieri kegoonchorwa ase chimbata gesibeire, mambia tonkire nare chieka. Rero narachakere abanto. Omonto aye monto oyio otaigwegeti. Yarabateebie, Chingaki ngoika chire ekero okorora egura-gura egocha, riria omorakera omonene, mwateba ng'a, Ee, rero aro tekorara igoro, ee, nonya nembeo yanyerentire, riria mosemeretie ng'a ngotwere, mwanyora yakorire ki? Naye nabo, okorora amabera buya, lakini bikorwa bitakoreti ki? Aye nomokuani na Omorawi, baria baetete, bakarora omongwana onde oitire, bagakumia, bakabwatia enchera. Ntabarasa buya ng'a baba buna buna ere iga, intwe intwe ntwariete kende, igo ekero achire gokora ekona. Intwe ntwanyorete kende, erabe ng'a nchiche ong'e, erinde nyore omotoriro, nchike ase nonye na erongori. Ngokumia ore buna ikomi ekumeti omouko, aye na omotoriro oroche, okwana buna echeche, kumbe iga amineti. Kwarema gogokora kogocha ng'aki yaye, ng'a banarore eminyoka ende gose nimbaikere, erinde ng'a nainche inkore omotwe one barabwo baragere bobe. Gaki riria nagote ng'a kende nkeria ande, aye nogoicha iga iga ase edini, gachire aa bono riria akoreire oori bobe, gachire ase edini, yaani gatogotera, bwanchani bwatogokia toroserie enchera. Nki bono bwakoinyoria ng'a onye omonto ogotebia ng'a abwo naraire enchara, naende tochieti moigwa? Ntoche torigererie nonya na abagokora ekonda. Omonto obwate obongo bogoaka nigo akomanya ng'a nse gokorera oyo okonda goika agakane. Oyo ere nse komokorera igo nabaririe enchera takogakana. Ntoche torigererie amariko. Bono nki nare goteba? Onye Omonene ogosesenirie, bae. Onye noe, gose ne chianga Omonene agosesenirie nachi chinyinge, abaiseke bamino kobagocha, bagotebia ng'a gaki bikunda ominto, oakoba nonya nenchi gochiera ekanisa, takona kobatebia ng'a eyio naende tinagora ebasoni ya mwabo, tagete bono nchi kogora embariri, ochiere nemwamu. Ekero orakwe, ee, mbakorere, mbari koba mbakorera, lakini ebinto barakore amatuko aria ore mochari, utachua ujui. Omonto agochicha, omonto agochicha akorera korwa geita kabisa serious, orera, omwana ominto gaki, omwana ominto mwaigwete tiga, ochwaye eroom. Gwacha koigwa ebinto ng'a purupuru, nki rende kiaba? Naende mwasinywa komoboria ekiagera moise omwabo. Mogwatigara buna eye gaki, mogwatigara buna eye, bwesoka. Erinde chinsa chikoreng'ana, tiga ndagenda ninche nchiche, tiga ndagenda ninche nchiche. Tosesenigwe boigo. Bono nabasesenie mbuya mono ase ogontegerera.